Brother, bertemu lagi di channel Sendit Betet Explore. Salam sukses, salam sehat untuk kita semua. Di video kali ini kita trip lagi, brother. Kita berada di wilayah perkebunan kelapa sawit. Nah, bisa dilihat di sekeliling saya. Di sini semuanya ditumbuhi oleh tanaman sawit di sini. Nah, tadi kita menaruh burung pikat di sana, brother. Nah, itu. Tadi saya membawa 3 ekor burung pikat. Tapi ternyata waktunya sepertinya tidak cukup tadi untuk kita membuat tempat di mana pohonnya memerlukan pohon yang sangat tinggi. Nah, jadi terpaksa saya menaruhnya di tempat yang lebih rendah. Nah, di sini kalau kita ingin melihat burung betet liar, nah di situ tadi ada burung betet liar, brother. Kita akan lihat ya. Nah, kita lihat burung betet liar. Kita dekatin dia. Karena di sini memang tempat mangkalnya dari burung betet liar. Nah, dia di situ tuh, brother. Nah, itu dia, brother. Nah, itu dia burungnya. Nah, itu dia, brother, burungnya. Nah, tuh, itu jantan itu, brother. Nah, kita pelan-pelan. Kita kagetin dia. Kita semakin dekat, brother. Brother, bertemu lagi.
Jadi sepertinya spot ini sangat potensial untuk kita melihat burung betet liar. Walaupun di perkebunan kelapa sawit seperti ini, tapi burung betetnya memang masih banyak di sini. Karena di sini memang tempat mangkal dan makannya dari burung betet. Oke brother, tetap stay tune di channel Sendit Betet Explore. Jangan lupa sebelumnya di subscribe dulu channel ini supaya bisa terus berkembang di YouTube Jos.